Muko wafuka mkirundi, hito kitabu wako, hakundi. Semana huyu na semana yule na kupona hiki na kupona kile na hapo na pale. Hari naho
reka nkubwire ikiri kukubesha sinamumva wa mukobwa umutima wanje warawe wese icyoma naguha umukunjo udasanzwe Ngozi loji mwezeneza ichifuzo chanje nuko twogumana ibihe byose simurisha ni wewe nafirije nawe ndishaka wa mukobwa umutima wanje none umutima utwaye wowe ucuhema gute nionyemera zogukunda gutwara baby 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 Niyakubiriza ndazi yukukumbuye ndazi kutuye natera mugaho Harina ho bishika mw'ijoro
Imana ni nkuru cyane. Abantu benshi barababaza ubutunzi mfise, ko mfise amazu, ko mfise iki. Mama yangu ku izina ry'Imana mwebwe muri ubutunzi bw'iwanje. Maze imyaka 20 irenga ndi kuri game. Hari abantu baza bakazamuka bagapotera, n'abandi bakaza bakazamuka bakagoma kuri standard. Ngabo jewe Imana yarampezagiye kubagira mwebwe, ni mwebwe mutuma jewe nkiriho n'uno munsi. Mwebwe mudahari Jesu noba ndifizo. Reka ndabashimire bivuye ku mutima. Muraba boss. Kandi nanje ndabemereye mugihe nzoba nkihumeka, nzobwira uko nshoboye kose kugira sinzobatetereza. Imana ibahezagire mwese muri ngaho. Ni mwebwe muraba boss, ni mwebwe mutuma ndifizo, ni mwebwe mutuma ndingangari. Twagiye! Lakini hali yote leo na kwamba jana mama nilishangaa sana uliyosema hapo jana. Basi nilipokushulianza kuzua noma mbele ya wazio chini zangu kalicho ofari ya harikera. Imana yaremhezagiye. Mapenzi ya sasa si kama yale ya zamani, na dada wa sasa si kama wale wa
hiyo mwanangu nakuhusia sisoke. Mama sikumsikia kwenye karalizi. Bila kuchelewa nikajidunga na pesa. Nikamroa kumu mtoto tunabusa lilichuna ngozi. Bila kujitambua kanipanga panga zinga bila kujizingua. Sikuwa ninaelewa na sikuwa ninatambua. Kumbe mtoto huu alikuwa ni changu do, anamani tungo do. Kisora mandando na kidezi za kula. Kumbe ningekuwa tungenikata hata kitu. Kama vile mtulio niwo tuna. Inga nilikupenda sasa nasema basi. Mama yangu yora misbate sinaburara sinaburara nataka demo tani penda kwenye shida na balaa. Demo tani penda kwenye Shani kiwa arosa. Nataka demo tani penda kwenye shida na balaa. Demo tani penda kwenye dhiki na furaha. Demo tani penda kwenye tabu na shani kiwa arosa. Kawambie wale mafala wenye mix yanko. Ngozi mumezeneza. Ndashimira Imana kubona Ngozi inyitaho. Murazi impamvu impamvu murayizi. Ndashimira cyane rwose Imana mu buzima. Imana iguhaye ubushobozi nimba hari umuntu yagukuruye akagushira ku rundi rwego uzoshimira Imana. Nawe uzofata uwo muntu umukurure nawe umuzane ngaha, sibyo? Je Imana yarampaye ubushobozi ndayishimira. Ndatunze ntatunze ariko ndabatunze mwebwe. Ikintu kimwe ni legacy inyuma uzosigiki inyuma, sibyo? Nimba Imana yaguhaye ubushobozi bwo kugera ahantu Imana ibicishije mu bantu, why not nawe udashobora gufata kajya kantu ushimira Imana ufasha abantu kuko Imana yagukoreyemo. N'abajya abandi ndasaba yuko Imana yobafasha nabo nyene bagakurura abandi nkuko twakuriye abandi nkuko banguriye nanje. Yes, nimushimira Imana.